Борын заманда бер арыслан булган. Башка йәнлектәр арысландан бик куркып кына яшәгәннәр. Ни өчен тиһәң, арыслан уларга бер дә көн күрһәтмәй икән. Кайда осратһа, шунда тотала йыгып ашай ди үзләрен. Арыслан йәнлектәрнең берәүһен тотып ашаган сакта, бишәүһе йөрәге ярылып үлә ди. Касып котылырга һич бер әмәл булмаган ди бу йырткыстан. Арысландың шулай теңкәгә тиюеннән тәкатьтәре калмагач, бердән-бер көндө урмандагы булган кийек йәнлектәр йыелышып, кәңәш кордылар ди. Был арыслан бөтөрә бит безне булай булһа. Ул беребезне тотып ашаганда, бишәүебез йөрәге ярылып үлә. Ни эшләйбез хәзер, агайыны? Дип әйтте ди төлке. Бер көн һайын йәрәбә һалаяк. Йәрәбә кемгә сыҡһа, шул арысландың ҡорбаны булыр. Дип әйтте ди айыу. Шулай итеп, булар көн һайын йәрәбә һалырга булдылар ди. Улар был хаҡта арысландың үҙенә лә хәбәр иттеләр ди. Беренсе көн йәрәбә ҡуянға сыҡты ди. Ҡуян йәнлектәргә: Агайдар, безгә булай итеп һәр ваҡыт арысландың ҡорбаны булып үлеү бер ҙә килешкән эш түгел. Берәй хәйлә ҡороп, шунан ҡотолоу яғын ҡарарға кәрәк. Дип әйткән булды ди. Төлкө ҡуяндың һүҙен тыңлап торҙо ла: Кит, хәсрәт, һинме һуң хәйлә ҡороп арысланды алдар йән? Белер-белмәҫ телең менән хәбәр һөйләп торған булаһың, асыуымды килтереп, дип әрләп ташланы ди. Ҡуян арыслан янына китте ди. Бер ҙә ҡабаланманы ди был. Көтөп ултырған арыслан бик асыуланды ди ҡуянға: Ниңә улай яй йөрөйһөң һин? Ата-бабаларың яй йөрөмәнеләр заманында. Һин иртәнсәк үк килергә тейеш инең. Хәҙер төш етеп килә. Тибәрләп ташланы ди ҡуянды. Ҡуян ҡурҡып ҡына: Мине һиңә көндөҙгөлөккә ашарға ебәргәйнеләр. Икенсе бер ҡуян һиңә иртәнсәк килергә тейеш ине. Килә ятҡанда юлда башҡа бер арыслан осраған да, теге ҡуянды тотоп ашаған. Бына мин әле һиңә килә ятҡанда шул арысланға тап булдым. Ҡайҙа бараһың тине. Мин уға үҙемдең хужама арыслан ағайым янына барам тигән булдым. Шулай тигәс теге асыуланып үкерә башланы. Кем мында минән башҡа хужа булып йөрөй тағы ти. Мин унан көскә генә ҡасып ҡотолдом. Шуға күрә һуңға ҡалып килдем. Тигән булды ти. Арыслан ҡуяндан тегенең ҡайҙа йәшәгәнен һораны ти. Ул бынан алыҫ түгел, анау яҡта. Дип яуап бирде ти ҡуян. Әйҙә, алып бар әле һин мине уның янына. Мин уға күрһәтәйем әле мында кем хужа икәнен. Дип әйтте ти арыслан асыуланып. Ҡуян алдан китте ти, уның артынан арыслан төштө ти. Былар бик тәрән бер ҡоҙоҡ янына килделәр ти. Бына ошо ҡоҙоҡтоң эсендә ултыра теге яман арыслан. Тигән булды ти ҡуян ҡурҡып ҡына. Арыслан ҡоҙоҡтоң эсенә ҡараһа, ысынлап та тап үҙенә оҡшаған икенсе бер арысланды күрҙе ти. Арыслан ҡотороп үкерә башланы ти. Дөмөктөрәйем әле быны. Дип ғайрәтләнеп ҡоҙоҡ эсенә һикерҙе. Шунда шомбырлап батты ла үлде ти. Шатлығы эсенә һыймаған ҡуян был хәбәрҙе йәнлектәргә тиҙерәк белдерер өсөн һикерә-һикерә ҡайтып китте ти.